Hopi biaha nos a reuní òf nos a reuní ku den e kaso aki Senso i tambe Electorale Raad kaminda ku nos a konstatá ku hopi kos no ta bon. I hopi biaha wòrdu bisá ku ta wòrdu konstatá konan ku no ta bon durante elekshon, pero despues nos tot ta lubidá riba dje i nos a wak kiko a tuma lugá den e último elekshon tambe ku na pito di un próksimo elekshon den parlamento ta purba trese kambionan. Nos kiesverordening ta bieu. Nos kiesverordening no ta reflehá loke e pueblo aki ta deseá. E kiesverordening aki ta diskriminatorio. E no ta permití ora un gobièrnu kai ku kualkier partido nobo por lanta i inskribí su mes. E ta prohibié den e kaso aki. Algu ku ta diskriminatorio pa kalke organisashon ku ke lanta. E kiesverordening aki ta hasi ku partidonan ku a yega te na 2000 i piko voto, faltando algun shen boto pa yega na un asiento, ta wòrdu saká kompletamente di e resultado elektoral. Ta bin bèk riba dje un bekinan. E kiesverordening aki ta hasi posibel ku partidonan polítiko ta wòrdu usá pa firma, kaminda grandinan ta firma, partidonan grandi ta bai firma, yena firma, pa dje forma ei bo tin djes, 11, 12 partido polítiko ta partisipá pa na final di dia Pasobra ku otro partidonan mas grandi a bin firma p'e chikitonan, ta pone ku bo tin un kantidat di restzetelsnan ta bin ku na mayoria di biaha dor di e kalkulashon ku tin den lei na e momentonan aki ta hasi ku e partidonan grandi ta haya mas zetel. I e ultimo elekshon ta un bibo ehèmpel di dje seis restzetel ku a keda for di e elekshon ultimo ku nos a mira. Si un miembro di parlamento mester ta esun ku ta haya mas tantu votonan si òf no? Un diskushon ku nos tin añasnan going on. Nos partido, den e kaso aki partido PPA, ku ta wòrdu representá den su frakshon awe den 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 parlamento, a mustra riba e echo ku nos si ta kere den un proseso kaminda ku e kandidato ku ta postulá su mes ku ta haya mas voto t'e kandidato ku tin ku representá e votonan ei den parlamento di Aruba. Nos kiesverordening no ta permití esei. Ke mene e momento pa papia riba nos kiesverordening ta awo. Despues di un elekshon i no lag'é muri atrobe ku despues nada no ta pasa ku nele. Pakiko e ta asina importante pa nos diskutí awe? Nos ta na vísfera di un formashon di gobièrnu. E gobièrnu, pa loke ta trata e formadornan ku a wòrdu nombrá, e dos partidonan ku a wòrdu nombrá, shonnan ora bo hasi un kalkulashon ta representá den e kaso aki 45 por shento di e elektorado di Aruba. Ke nos ta bai tin un gobièrnu, si en kaso ku e dos partidonan aki forma, ku no ta representá un mayoria dje komunidat aki. 25,226 hende a vota pa e dos partidonan aki, siendo ku 69,824 tabatin derecho di voto i 55,496 a ehersé su derecho di voto ku e reglanan ku sakando den e kaso aki e votonan no válido afó.